Tere päevast, minu nimi on Allar Veelmaa. Täna ma räägin siis sellest, kuidas oleks võinud lahendada 2014. aasta riigieksami kitsa kursuse teise osa, teise ülesande. Lugege ülesande tekst läbi. Meil on antud kaks punkti. Ja ringjoone diameeter on siis määratud nende punktidega. Küsitakse siis ringjoone võrrandit, küsitakse ka selle ringjoone pikkust ja selle lõigu keskristsirge võrrandit tahetakse. Nii et ma olen siin pildi ka teinud teile, saab vaadata. Nüüd paneme need punktid paika. Punktid koordinaat telestikku, sellega ilmse probleem ei ole, miinus 1 ja 1, 5 ja 3. 5 ja 3 on siis punkt B. Nüüd ringjoone diameeter. No kui see on lõik on ringjoone diameeter, siis selle ringjoone keskpunkt peab olema ju punkt O, koordinaatidega A ja B, ja raadius on R. Kui selline asi on olemas, siis ringjoone võrrand, näete, näeb välja selline. Nüüd punkt O, ehk siis lõigu keskpunkt. No siin midagi nüüd keerulist ei ole, näete, me leiame siis selle punkti O, X ja Y koordinaadi lihtsalt niiviisi, et otspunktide vastavad koordinaadid liidame, jagame kahega. Ja pildi pealt paistab ka, et see punkt O on näete koordinaatidega 2 ja 2. Nii et tõepoolest AO ja OB lõigud on võrdsed, ehk siis punkt O on tõesti selle ringjoone raadius. Nüüd edasi me peame ju leidma siis raadiuse pikkuse ja seda ma teen siis siin vektori abil. No loomulikult saab ka ilma vektorita. Tegelikult saab pildi pealt lugeda ja Pythagorase teoreemi järgi ka näete kolme ruut ja ühe ruut on OB ruut, eks ole, ehk seal tuleb ju kohe ruut juur 10. Aga ma tegin selle vektori OB, tuletaks meelde vektorit ka siis. Vektori koordinaatide leidmiseks me siis lõpppunkti koordinaatidest lahutame alguspunkti koordinaatid. Vektor on 3 ja 1. Ja vektori pikkus on ruutjuur koordinaatide ruutude summast, nii et me selle raadiuse oleme siis kätte saanud, raadius on ruutjuur 10. Ja ringjoone võrrand loomulikult, kui keskpunkt on näete 2 ja 2, ja raadius on ruutjuur 10, siis sellisel juhul ringjoone võrrand on x minus 2 ruudus plus y minus 2 ruudus on 10, sest paremal pool on ju raadiuse ruut. Ja nüüd siis viimane asi, näete keskrist, vabandust, veel üle ringjoone pikkus vaja leida. 2 pi r või pi korda d, kuidas soovite. Nii et 2 pi korda ruutjuur 10, pikkus ühikut, PÜ võib kirjutada. No see on nüüd täpne vastus ja ma mingil juhul ei soovitagi siin hakata seda piid ja ruutjuur 10 asendama nende lähisväärtustega, sellepärast, et siis me saame ju ligikaudse tulemus, aga meil seda vaja ei ole. Nüüd keskristsirge. Vaadake, see sirge läbib seda punkti O ja on lõiguga AB risti. Ja mina nüüd seekord tegin siin niiviisi, et näete, selle otsitava sirge sihivektor on ju risti vektoriga AB. Nii ta on. Ristuvate sirgete sihivektorid on loomulikult ristuvad. Nüüd ma leian ühe vektori, mis on AB-ga risti täiesti suvalise vektori. Oluline on see, et skalaarkorrutisel on siis ju 0. Nii et näete, mul väga hästi sobib vektor U, mille koordinaadid on 2 ja miinus 6. Kokku tuleb, näete, skalaarkorrutis 12 ja liita miinus 12 tuleb 0, aga ristuvate vektorite korral see nii on. Ja järelikult mul on olemas punkt ja mul on olemas sihivektor ja ma saan selle sirge võrrandi nüüd väga lihtsalt ära kirjutada. Nii et punktiga O ja vektori Q määratud sirge näete, see on siis punkti
ja vektoriga määratud sirge võrrand siin allpool nüüd. Ja nüüd võrde põhiomaduse järgi näete punkti koordinaadid panin paika, vektori koordinaadid näete panin paika siin korralikult, nii et see võrrand on mul õigesti koostatud ja siit juba võrde põhiomaduse järgi nüüd siis. Nii, näete. Ja avaldan siit y ja y on miinus 3x plus 8. Ja see ongi otsitav sirge. Nüüd loomulikult võiks selle sirgega joonisele märkida, võiks siis siin kaks punkti veel välja arvutada selle sirge pealt ja selle sirge siis ilusasti ära joonestada. Aga seda me siin teinud ei ole ja näete vastus. Nii et ülesande lahendamine lõpeb ikka siis selle hetkega, kui me oleme ka vastuse kirjutanud. See on meil nüüd tehtud, nii et me oleme selle ülesande lahendanud. Ja lõpetame selleks korraks. Kohtume juba järgmistes videotundides. Kõike head teile!